A e gi den pikin fu wi moro switi ten di a pasi na ini Sranan. Taigi den fu no arki den di e seri densrefi leki Gado pikin, nanga apostel, nanga ala den sortu sani dati, kmopo na kansel e lei. Taigi den pikin, efu den wani fri densrefi, densrefi mu fri densrefi. No wan sma no go man fri den. Taigi den pikin fu no arki leiman. Taigi den pikin, meki den sabi taki yu no abi wan buku fanowdu fu sabi taki yu no musu kiri wan sma. Yu no abi wan buku fanowdu fu taigi yu taki yu no mu lei. Yu no mu bidrigi. Taigi den pikin fu wi, a moro betre grontapu e bigin na densrefi. Te densrefi wani. Taigi den pikin fu wi, da Sranan moi, ma kan takrutu te takru sma e hari na boto pari en, den pari en go na branti maka. Taigi den pikin fu wi moro betre ten di a pasi, te densrefi wani. Te densrefi wani. Taigi den fu poti den ferstan na wroko. Taigi den fu skoro densrefi. Taigi den fu noiti den opo den anu fu fanga, fu begi wan sma wan sani. Taigi den pikin fu wi dati a moro bun, a moro switi, a moro bigi fu prati san yu abi nanga trawan, prefu leki fu teki nomo. Bika te yu e teki nomo, dan yu e teki a brudu kmopo na ini trawan. Yu no e gi den wan okasi fu libi tu. Taigi den pikin fu mi, fu wi, dati a fasi fa Sranan de now ya so, na a moro takru fasi di wi si te now ya. Taigi den pikin, meki den de fu den moro betre ten de na pasi.